वेलकम टू एक्सपर्ट विथ गौरी. आज आपण पाहणार आहोत स्टँडर्ड 8 सेकंड चॅप्टर ऑफ मॅथमॅटिक्स पॅरलल लाईन्स अँड ट्रान्सव्हर्सल म्हणजेच समांतर रेषा आणि छेदिका. लेट्स रिकॉल द लाईन इन द सेम प्लेन विच डू नॉट इंटरसेक्ट इच अदर आर कॉल्ड पॅरलल लाईन्स. These two lines are parallel lines because these two lines not intersect when we grow. Line L and line M are parallel lines. Is written as line L and line M as that style. म्हणजेच एकाच प्रतलात असणाऱ्या आणि एकमेकींना न छेदणाऱ्या रेषांना समांतर रेषा असे म्हणतात. या दोन लाईन दिलेल्या आहेत. या दोन लाईन जर का आपण कितीही वाढवल्या तरी त्या इंटरसेक्ट होणार नाही आहेत, म्हणजेच एकमेकांना छेदणार नाही आहेत, म्हणून त्यांना समांतर रेषा असे म्हणतात. आता त्यामधले पहिले आपण ट्रान्सव्हर्सल याची आपण ओळख करून घेऊया. इन द ॲडजॉइनिंग फिगर लाईन एल इंटरसेक्ट्स लाईन एम अँड लाईन एन in two distinct points A and B. Line L is a transversal of line M and line N. If a line intersects given two lines in two distinct points, then that line is called a transversal of those two lines. आता या आकृतीमध्ये रेष M आणि रेष N यांना रेष L ही अनुक्रमे A आणि B या दोन भिन्न बिंदूंमध्ये छेदत आहे. त्यामुळे रेषा M आणि रेषा N यांची रेषा L ही छेदिका आहे. जर एखादी रेषा दिलेल्या दोन रेषांना दोन भिन्न बिंदूत जर का छेदत असेल तर त्या रेषेला त्या दोन रेषांची छेदिका असे म्हणतात. आता छेदिकामुळे होणारे कोन म्हणजेच अँगल्स मेड बाय अ ट्रान्सव्हर्सल. कृतीमध्ये रेष M आणि रेष N यांना रेष L ही अनुक्रमे A आणि B या दोन भिन्न बिंदूंमध्ये छेदत आहे. त्यामुळे रेषा M आणि रेषा N यांची रेषा L ही छेदिका आहे. जर एखादी रेषा दिलेल्या दोन रेषांना दोन भिन्न बिंदूत जर का छेदत असेल तर त्या रेषेला त्या दोन रेषांची छेदिका असे म्हणतात. आता छेदिकामुळे होणारे कोन म्हणजेच अँगल्स मेड बाय अ ट्रान्सव्हर्सल. इन द ॲडजॉइनिंग फिगर ड्यू टू द transversal there are two distinct points of intersections, namely M and N. At each of these points 4 angles are formed. Hence there are 8 angles in all. Each of these angles has one arm on the transversal and the other is on one of the given lines. These angles are grouped in different pairs of angles. Let's study the pairs. आता या आकृतीमध्ये छेदनबिंदू M जवळ 4 म्हणजे 1, 2, 3 आणि 4 हे 4 कोन आणि छेदनबिंदू N जवळ 4 कोन MNR, MNS, कोन SNT आणि कोन TNR असे 4 कोन. मग हे 4 कोन आणि हे 4 कोन असे 4 कोन मिळून 8 कोन तयार झालेले आहेत. 8ही कोनांपैकी प्रत्येक कोनाची एक भुजा छेदिकेवर आहे व दुसरी भुजा 2 पैकी एका रेषेवर आहे. याचा उपयोग करून कोनांच्या जोड्या ठरवल्या आहेत. त्या जोड्यांचा आता आपण अभ्यास करूया. करस्पॉन्डिंग अँगल्स. करस्पॉन्डिंग अँगल्स म्हणजेच याला मराठीमध्ये संगत कोन असे म्हणतात आणि इंटेरियर अँगल्स म्हणजे आंतरकोन. ज्या जोडीतील कोनांच्या छेदिकेवरील भुजा एकच दिशा दर्शवतात व छेदिकेवर नसलेल्या भुजा छेदिकेच्या एकाच बाजूस असतात ती जोडी म्हणजे संगत कोनांची असते. म्हणजेच इफ द आर्म्स ऑन द ट्रान्सव्हर्सल ऑफ अ पेअर ऑफ अँगल्स आर इन द सेम डायरेक्शन अँड द अदर आर्म्स आर ऑन द सेम साईड ऑफ द ट्रान्सव्हर्सल देन इट इज कॉल्ड अ पेअर ऑफ करस्पॉन्डिंग अँगल्स. अँड अदर हँड इंटेरियर अँगल्स अ पेअर ऑफ अँगल्स विच आर ऑन द सेम साईड ऑफ द ट्रान्सव्हर्सल अँड इनसाइड द गिवन लाईन्स इज कॉल्ड पेअर ऑफ इंटेरियर अँगल्स. म्हणजे ज्या जोडीतील कोन दिलेल्या दोन रेषांच्या आतील बाजूस आहेत व छेदिकेच्या एकाच बाजूस आहेत ती जोडी आंतरकोनांची जोडी असते. लेट्स सी पेअर ऑफ करस्पॉन्डिंग अँगल्स. कोन AMP, कोन AMP अँड कोन MNR
M in R are the corresponding angles. Next are cone PMN and cone RNT are the corresponding angles. Next is cone AMQ and cone MNS are the corresponding angles. Next is cone QMN and cone SNT are the corresponding angles. On the other hand, interior angles of pairs is cone PMN and cone MNR. Cone QMN and cone MNS are the interior angles. Next is alternate angles म्हणजेच व्युत्क्रम कोन. Pairs of angles which are on the opposite sides of transversal and their arms on the transversal show opposite directions is called a pair of alternate angles. In the figure there are two pairs of interior alternate angles and two pairs of exterior alternate angles. ते आपण पाहूया. ज्या जोडीतील कोन छेदिकेच्या विरुद्ध बाजूस असतात आणि छेदिकेवर असलेल्या भुजा विरुद्ध दिशा दर्शवतात ती जोडी व्युत्क्रम कोनांची जोडी असते. आता त्या दोन जोड्या कोणत्या ते आपण पाहूया. इंटेरियर अल्टरनेट अँगल्स आता यामध्ये कोणते ते आपण पाहूया. कोन PMN आणि कोन MNS. नेक्स्ट इज कोन QMN अँड कोन MNR. आता दुसरं जे आहे बाह्य व्युत्क्रम कोन तर ते कोणते आहेत ते बघूया. कोन AMP आणि कोन TNS. नेक्स्ट इज कोन AMQ अँड कोन RNT. हे जे कोन आहेत ते बाह्य व्युत्क्रम कोन आहेत. आता आपण सराव संच 2.1 प्रॅक्टिस सेट 2.1 पाहणार आहोत. लेट्स सॉल्व प्रॅक्टिस सेट 2.1. First question in the adjoining figure, each angle is shown by a letter. Fill in the boxes with the help of figure. First is corresponding angles. I draw this diagram here. First question, corresponding angles cone P and dash, cone Q and dash, cone R and dash, cone S and dash. What is the solution or what is the answer? Here we learn what is the corresponding angles. Cone P, answer is cone W because these two are corresponding angles. Next is cone Q, answer is cone X. Next cone R, answer is cone Y. Cone S, answer is cone Z are the answers. Next, interior alternate angles. Question is cone S and dash, cone W and dash. Here cone S is here, therefore answer is cone X, opposite sides, interior alternate angles. Next is cone W, answer is cone R. Question 2 is observe the angles shown in the figure and write the following pair of angles. I draw here this diagram. Question first is interior alternate angles. My answer solution is cone C and cone E are the interior alternate angles. Second is cone B and cone H are the interior alternate angles. Are the first question's answer. Second is corresponding angles. Answers is cone A and cone E. Next cone D and cone H. Next cone C
and cone G, and last is cone B and cone A are the answers of corresponding angle. Now solve the third question. Interior angles. What is interior angles? We learn what is the interior angles. Now solve these problems. What is the internal angles? Cone B and cone E are the interior angles, and cone C and cone H are the interior angles. Now we learn practice set 2.2 in the next video. For this, you can subscribe my channel Expert with Gauri and press the bell icon. Like, share and comment. Thank you.